Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ñiew vote hapo Tura kadang yaj hadu menta, bat la UI ba ukertong ke Kongres usaling sangma udang tam, ya ke kertong jong ke NPP ke MP ke bamenta ke agat ha sangma na shilak tam. Satangkat tu kani por kajing penbena ha kajing job jong usaling kan sa urlong, kawai ke bang UI ha kani ke Jaka kalong ba ke Jingwan jong ki Paidbah sya ke Jaka Ñiew vote, ke badai hapo ISBT Tura kalong ke badunab ha. Hapadeng kajing perking jong ki bor pahara na duk ki pulit ke jala bat ki pulit jong ke sorkar pedeng, kajing Ñiew vote kalong ke bayat bet yat renti, handai kajing wan jong ki Paidbah ka duna syabab palan, bat ngim dai iru ya kata kajing syong shit kumbangi syat UI haki weipat ki election. The result for 44 Raksanpur SK Parliamentary Constituency.